Gracias y más gracias a la sustancia morfa, superaré y más superaré el miedo ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia morfa, superaré y más superaré el miedo ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia morfa, superaré y más superaré el miedo ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia morfa, superaré y más superaré el miedo ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia morfa, superaré y más superaré el miedo ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia morfa, superaré y más superaré la timidez ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia morfa, superaré y más superaré la timidez ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia amorfa, superaré y más superaré la timidez ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia amorfa, superaré y más superaré la timidez ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia amorfa, superaré y más superaré la timidez ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia amorfa, superaré y más superaré el miedo ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia amorfa, superaré y más superaré el miedo ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia amorfa, superaré y más superaré el miedo ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia amorfa, superaré y más superaré el miedo ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto. Gracias y más gracias a la sustancia amorfa, superaré y más superaré el miedo ahora mismo. Me centro en mi potencial y más potencial por encima de las distracciones. Me preparo, empiezo, apunto.